Kita baca ya. Sedikit kita baca. Nah, sebelum kita memulai adalah membaca kitab Hidayatus Salikin, sama-sama ulang kita membaca Astaghfirullahaladzim 3 kali. Kita niatakan membacanya Astaghfirullah, mudahan dosa kita diampuni Allah, dosa kita nang dahulu, dosa kita nang akan datang mudahan diampuni sidin dua, dan dia mudahan dosa orang tua kita juga mudah-mudahan diampuni sidin dua, dan mudah-mudahan dosa keluarga kita juga mudahan diampuni lawan sidin dua berataan, dan mudah-mudahan juga dosa seluruh muslimin muslimat juga diampuni. Dan juga kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan kita selamat berdatang dunia akhirat. Kita mulailah, kita mulai. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم على نبينا وشيخنا الفاتحة. بسم الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين وظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan berkata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, jika ditanya orang akan kita, apa engkau kata pemberian orang pekan atau orang asing dan lain-lainnya, atau orang yang garib, atau orang yang ini kadang jarang kita bertamuan, atau bisa juga pelakuannya itu orangnya itu orang yang jauh-jauh, itulah yang memberi akan kita harta atau duit atau makanan. Nah, itu diantaranya telah. Adakah lazim menolak akan dia atau memeriksa daripadanya atau tiada lazim? Itu perkataan. Itu pertanyaan daripada Imam Ghazali kepada orang yang bisa diberi akan orang asing. Itulah pertanyaan. Nah, lain hanya kita kawan, sudah ada kawan, kita berkawan pada luar biasa lawan sidin dah, sampai-sampai kita tahu rumahnya, tahu kelakuannya, tahu macam ini macam itunya tuh. Nah, memberi kita makanan, nah ambil aja. Apabila orangnya baik aja, apabila orangnya jujur aja, nah apabila orangnya lawan syariat Islam tuh pas saja ambil. Nah, amunnya salah, amunnya inya kada pas dengan syariat Islam, boleh tuh kita tolak, boleh kita menolak lah. Nah, boleh kita menolak atau kita ambil juga, tapi kada gasan kita, gasan orang fakir, nah itu boleh aja ya kalau. Boleh aja. Amun kita seandai kita tuh kada menolak atau kita ambil dan kita makan itu barangnya, amun seandai itu orangnya salah lah, bukan soleh, orangnya itu salah di dalam syariat, kita makan, itu jadi barang haram tuh. Nah, amun sudah jadi barang haram masuk ke awak kita, yaitu tuh seandai awak kita nih kita gunakan digasan beribadah, ibadat nang mana, ibadat nang sunnah kah atau yang wajib kah,
Jadi selama ada masih barang yang haram di awak kita, selama itu ibadah kita tuh tertahan ibadah kita. Kada sampai kehitungan nang ibadat kita nang begitu dihitung. Nah, itu tadi antaranya ya Allah, di antaranya yang barang yang haram yang masih ada di awak kita ya. Nah itu tuh salah satunya ya Allah ya. Tapi mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan seandainya ada barang-barang yang haram di awak kita, mudahan Allah ampuni sudah. Masalahnya kali yang ada diampuni sidin kita beribadat yang kakak itu aja ya Allah. Nah artinya kakak itu aja tuh bisa jadi ibadat kita tuh kada mau sampai ke Allah Ta'alanya, atau bisa juga jadi guru mawang-awang ibadat kita tuh yang kada sampai. Seandainya kita nih hendak mengirimi orang Fatihah, mengirimi orang ini ujar guru lah, ada nang ulama nang berpendapat nang kayak ini ujar sidin mun masih kita di dalam menggawi nang haram atau makan nang haram, nah ibadat kita tuh kada sampai nang kita tuju akan kada sampai. Nah itu salah satu akibat kita juga nama makan barang yang haram. Kada baapik kita masalah nang kakaya ini, dan itu pengakibatnya. Insyaallah ya Allah, insyaallah. Tapi kalau kayak bubuhan bian ni apik pang lah insyaallah. Artinya berhati-hati aja dah dalam istilah nang haram lawan nang halal ni, berhati-hati ya Allah. Berhati-hati ya kita ni orang Islam ya, kalau kita lain orang Yahudi, lain juga kita orang Nasrani. Jadi kita wajib berhati-hati masalah nang kayak ini. Kada boleh sembarangan, kada boleh. Sampai-sampai ujar Rasulullah, biar kelaparan, biar miskin, biar kada bisa nama-nama, yang penting jangan sampai memakan makanan nang haram begitu sini. Itu anjuran langsung dari Rasulullah ya, kalau anjuran dari sini langsung. Yang haramnya setempat aja ya Allah, nang halalnya setempat aja juga dirasakan. Nang lawas kena pas matinya ya wajar aja, kada apa-apa kalau kita nih bian. Wajar aja kita nih punya seandainya kita tuh merasakan nang setempat ini bersakit-sakit nang setempat ini, kada jadi masalah. Kada apa-apa, setempat aja juga. Seandainya bermiskin setempat kada jadi masalah, yang penting kada miskin lama ya Allah. Nah, miskin lama ya kena di akhirat tak. Nah itu tak. Di akhirat sakit jangan hakon kita di akhirat sakit, biar aja kita bersakit-sakit di dunia ini gesan menjaga ya, kalau syariat agama Nabi ini kita jaga. Ada apa-apa, kada jadi masalah. Yang penting kita merdeka karena tentang mati ya kalau lah sugi kita mbah. Seandainya kata biba duit karena hendak mencari nang halal pang ya kalau lah umpamanya dikarenakan ya mun aku begawi di situ itu gawian haramnya, tahu mana sudah haram, jadi aku kada hendak begawi ke situ umpamanya, atau itu ada hatinya umpama bagus kayak itu kada apa-apa, jalan akan harusnya. Tapi pang berusaha juga kita ya, kalau kita cari juga gawian nang mana nang cocok nang halal nang mana biar sedikit kada jadi masalah. Kalau jadi apa ya, kalau mun banyak haram percuma juga ya, kalah percuma nyaman satu mat juga kada lawas panai. Walal akhiratu khairu wa abqa, walal akhirah, sungguh negeri akhirat itu khairun, lebih baik daripada negeri dunia, wa abqa, dan kekal. Jelas ya ini Quran yang mengisahkan, Allah yang berkisah. Nah tinggal kita aja lagi insyaallah ya, kalau ada apa-apa yang penting halal. Amal di dalam istilah kita berdagang, seandainya itu kita hendak nang halal, kada boleh kita culas menipu, kada boleh. Seandainya harganya tertinggi itu kita hendak mengambil hujungannya, kalau kada apa-apa. Sampai-sampai dijawaskan, dibolehkan aja dah. Seandainya kita berdagang itu kita berjual 50, kita nukar harga 50, kita jual harga 100 boleh aja. Kada jadi masalah. Nang kada boleh itu jelaskan menculasi, menipu. Nah itu nang kada boleh. Sebagai contoh, nang kita jual ini plastiknya warna abang. Lalu kita padahkan orang ini plastik, ujar kita warna hilang. Nah, itu menipu kalau lah. Itu nang kada dibolehkan.
Atau sebagai lagi contoh, kita berjual plastik warnanya sudah habang, kita sambat ke orang habang, nah cuman plastiknya dirongkang beluang, ada baik. Adapun kita memandangkan ini plastik ujar kita bagus ya kita, nah itu jelas tuh berarti amun ditukar orang dapat duit dimakan tuh haram hukumnya. Nah itu telah itu haram hukumnya, masuk ke awak kita. Nah itu tapi itu nang jadi bom dah, bom Israel gitu. Nah itu tah berhati-hati ya kita, insyaallah berhati-hati kita biar berhati-hati dengan masalah langkah itunya. Nabi sudah mengisahkan masalah itu ya. Kalau kita tanda kita taat lawan Nabi, kita umpati apa ujar sini. Risalah pelajaran ilmu agama itu unsur dari Nabi berataan. Nah kayak kisah halal, kisah nang haram ini dari Nabi berataan, bukan dari ulun lah atau bukan dari pengarang kitab kada. Kalau secara hakikatnya ya, kalau secara hakikatnya berataan dari Nabi. Jadi mun kita menggawin nang kayak ini berarti kita sama maasi apa ujaran Nabi kita, maasi kita apa ujaran Nabi. Mun kita sudah maasi, maulah orang kada senang lawan kita lah, otomatis orang senang lawan kita. Nang senang siapa ya? Nabi nang senang. Nah itu Nabi nang senang. Tinggal kitanya aja, apakah kita hendak menyenangkan Nabi atau kita hendak mulah Nabi itu sedih. Tinggal kitanya aja lagi. Tinggal kitanya aja lagi ya Allah biar. Jadi jadi guru bahari juga, jangan disangka Nabi itu kadam mi'tihi atau kadam memandang kita. Guru bahari jangan disangka aja sih. Bahkan ujar guru kita ini selama kita hidup lawan kuitan kita, contohnya nih, kuitan kita itu lebih lagi pandangan Nabi daripada kuitan kita ke kita, saking tajamnya pandangan si Nabi kita. Kita nih masuk WC, kuitan kita bisa lompat ke WC, ada bisa. Amun Nabi melihat kita tuh di dalam WC itu, kehebatannya Nabi luar biasa lawan kita ya. Itu tah kuitan kita kada dapat lah sudah tuha gini kuitan masuk ke dalam WC ya Allah. Paling sombahi kuitan benar ini tuh bangkah ini yang tuh basuhi kah ya, kalau lah ada mungkin kalau itu ya kalau itu tah amun Nabi kada ya tetap dipandang sini ya. Makanya sampai ada sunnah di dalam masuk WC ya kalau lah, nah itu dipandang lawan Nabi kita tak dilihat kan, lawan Nabi kita tak dilihat kan. Cuman kadang-kadangnya kita nggak kada ingat. Nah itu aja Bang. Tapi insyaallah bubuhan gani ingat harus paham ya. Nang adab masuk WC batis apa, batis kiri ya. Keluarnya batis kanan. Nah itu. Jadi hendak masuk WC ya kalau apa? Hendak masuk WC Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'its. Hendak masuk WC ya kalau. Masuk dah WC berduduk aja. Berduduk hendak behera atau kan hendak berdompang ada ya Allah. Iya hendak behera. Ada hendak melamun. Ya maka pulang ini WC itu macam-macam manunya apa wadahnya. Ada lagi wadah behera macam-macam, wadah berpikir ada juga. Ini macam-macam dah aturannya janabi kalau WC itu ada qada hajat. Itu aja gunanya WC dah. Cuman malang kita ini kada wadah berpikir ya juga, konsentrasi ya juga. Ya Allah, tapi kadang memuatkan ini qada hajat aja ya Allah. Ya Rasulullah. Nah itu ya mudah-mudahan mudah-mudahan kita tegawi sunnah ini lah, gawian-gawian bahari Nabi ini mudahan kita tegawi. Tanda bukti kita umat sidin kita membuktikan ini ulun lah umat pian, makanya ulun gawi ya kalah bukti ya kan ya. Bah bukti ya kan insyaallah. Kalau terbukti asal kita merasa melihat, mun kita merasa kada melihat kali kita hendak membukti ya kan. Rasakan aja ya kalau kita rasakan sama-sama ya kalau biar bahwa kita tuh selalu dilihati orang. Rasakan aja. Allah Nabi kita melihat insyaallah selalu melihat. Jadi insyaallah jika kita ingat terus itu mau tuh kita bahas sedikit ya kalau ya insyaallah juga seandainya dahulunya bisa menggawi yang haram-haram tuh orang paling kadanya dikarenakan dilihati lawan orang. Nah itu Pak.
nyajar guru bahari orang nang bisa mengerjakan gawian nang haram itu dikarenakan inya yakin inya tuh kada dari hati Allah Ta'ala itu inya tuh kada yakin lawan Allah Ta'ala tuh nang maha melihat lawan pulang inya kada ada juga keyakinan bahwa Nabi itu melihat. Nah itu Pak, akibatnya apa? Akibat inya bisa menggawi nang haram atau inya menggawi nang haram. Nah itu tadi antaranya ya Pak. Tapi mun orang kada bisa menggawi nang haram atau inya hendak menggawi nang haram tapi kada jadi, nah itu perasaannya itu Nabi ada aja, Allah ada aja, Allah melihat aja. Nah itu Pang lah. Iman aja Pang lagi itu masalahnya. Mudahan iman kita ini berkuat nah. Mudahan iman kita ini bertambah-tambah ya kalau dengan berkat kita hadir di majelis ta'lim, dengan berkat kita ba'amaliyah, amalan Quran atau amalan sholawat. Mudahan bertambah-tambahnya iman bertambah tuh bertambah juga karena kesungguhan. Iman tuh bertambah juga. Tapi maunya iman kada sing tambahan atau kada bertambah sama sekali, kesungguhan hidup tuh kada mau bertambah juga. Kada mau bertambah. Apa aja di Quran? Huwallazi anzala as-sakinah fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Yaitu Allah Ta'ala ni nah yang memberi sakinah. As-sakinah itu ketentraman, kenyamanan. As-sakinah lah, as-sakinah Arab lah, lain as-sakinah Banjar ya lah. As-sakinah Arab. As-sakinah itu ketentraman fi qulubil mu'minin, pada hati orang yang beriman. Liyazdadu imanan ma'a imanihim, untuk menambah iman yang sebelumnya sudah ada iman. Nah itu. Jadi iman yang sebelum itu menambah pula. Jadi kan dalilnya yang tebal iman yang ada ya 3 lalu sungguh kena hasilnya. Jadi ada kesungguhan. Jadi kesungguhan 1 tambah lagi kesungguhan 2 sampai ke 3 sampai ke 4 sampai ke 5. Nah itu toh. Itu yang luar biasa as-sakinah. As-sakinah itu biar guru hanya didapat di mana? Di majelis ta'lim aja, di majelis zikir aja, di majelis ibadat yang lain aja. Di majelis yang baik-baik nang sakinah itu ada. Adapun yang di lain daripada itu kan ada sakinah. Sebagaimana contoh di gawian nang kada memberi manfaat banyak kaya kala. Kisah-kisah nang kada ada buat salawat, nang kada ada buat pulang apa zikir, nang adanya di situ apa nguya-nguya orang, menghina-hina orang, nah tuh kada ada sakinah. Kada bakal bisa bertambah hati nang baik tuh, kada bakal bisa bertambah iman. Nah seharusnya bagi orang nang kayak kita ya, orang nang kayak kita nang kurang-kurang iman tuh nang kayak itu dikurangi ya. Dikurangi bagi kitanya. Karena apa jadi guru? Karena kita ini imannya sudah luntur, sudah ada lebih banyak lagi, artinya sudah goyah benar sudah. Seandainya kita umpat makin hancur lagi iman, ya itu nang bisa jabuk sama sekali kan. Jabuk disambatin kali asa kayak apalagi kitanya menjabuk itu tuh lah. Jangan kayu gin jabuk sakit, jangan leh dijajak kada kawah runtuh, apalagi kita jangan hakun jabuk. Jangan hakon atau hendak menjabuki, jangan juga hendak menjabuki, jangan. Tapi insyaallah buhan ini paham, buhan ini mengamalkan insyaallah lawan masalah nang kaya itu. Masalah iman mengamalkan ya Allah. Masalah nang halal dan nang haram itu baapik luar biasanya. Ini syariat Nabi lah. Ini kita kadang membahas syariatnya Abu Jahal ada. Kita kada jauh membahas syariat orang selain pada Nabi. Ini syariat Nabi. Amun orang hendak mau umpati Nabi, orang hendak berbakti lawan Nabi umpati syariat. Tapi kalau orang kada hendak mau umpati syariat Nabi, digawi nang haram terus kada menggawi nang halal, berarti nya kada mau umpati Nabi. Seandainya orang tu bapadah jadinya aku jadinya beriman lawan Allah Ta'ala, tapi kada mau umpati Nabi, terpelampang kenanya di akhirat lawan Nabi, bertanggung jawab kena di akhiratnya lawan Nabi. Hawas oleh Nabi menyalahkan syariat itu hawas kena. Seandainya telah kita ada bisi siapapun orangnya yang berkisah masalah ilmu tauhid, ketinggian ilmu tauhid lalu meremehkan tentang fikih, jangan hakon diumpati. Itu lain gawian Nabi lah, lain gawian Nabi. Nabi menyuruh gawian yang halal, kada pernah Nabi menyuruh menggawi yang haram. Itu aja tak.
Nah, adapun kena masalah kedalaman hukum-hukumnya itu kita wallahu alam bisawab ya. Namun seandainya itu kita sudah tahu haram, jangan lagi digawe. Tapi mun seandainya orang itu mengatakan halal, mungkin boleh jadi nya tahu hukumnya. Nah itu aja pulang di kita lah, sangat baiknya tah. Cuman mau umpatinya jangan. Nah itu aja pulang kitanya. Nah itu aja tapi umpati nang salah kadarnya cuman benar. Kadang alih hijat ya insyaallah. Dan karena firman Allah Ta'ala, inna ba'da zanni ismun, bahwasanya ya Allah Ta'ala inilah sangka menyangka akan manusia itu nyangka jahat lah ya. Menyangka manusia itu adalah dosa sangka jahat tuh berdosa walau bujur. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin dikisahkan apa Imam Ghazali menyangka orang jahat walau bujur, walau benar itu berdosa. Menyangka orang baik walau salah itu berpahala. Itu jadi Imam Ghazali. Bagusnya biar aja sangka baik aja, kita kata bapak biar salah. Jadi kita orangnya siapa kada mabuk nih, orangnya siapa minum bensin kah, minum solar kah, ya kalau lah. Padahal baunya bau minuman montong ya kalau itu sangat baik aja tah. Sangat baik aja. Mudahan kita hati kayak itulah, mudahan hati kita nang kayak itu nah. Mudahan sangat baik. Terus tuh lawan orang nang salah tuh, apalagi lawan orang nang bujur. Kada boleh tuh sama sekali lagi menyangka lawan orang nang bujur jahat. Lawan orang nang jahat aja tuh kita disuruh sangka baik, apalagi orangnya bujur aja ya. Tapi insyaallah buah begini sangkanya baik terus insyaallah ya Allah. Nya ujar guru bahari jadian orang tuh cara ujar sidin menilai keimanan seseorang tuh kadusah ngalih bukan dari amal ibadat nang zahir kada, dari sangkanya jasidin. Seandainya sangka orang itu tinggi baiknya, berarti tinggi jiwa keimanannya, kandal jiwa, tebal keimanannya tuh. Tapi apabila inya teman sangkanya kurang, kebanyakan jahatnya, nah berarti imannya tuh masih kurang, atau masih rapuh, atau bisa jadi juga kadada walau gawian zahirnya banyak, walau gawian zahirnya kalah lawan orang biasa. Itu telah ya. Jadi kada jadi ukuran juga sekalinya zahirnya. Nah itu. Cuman pulang kamunya kita menggawian nang zahir harus juga kita gawi yang jangan jadi tinggalkan. Karena itu gawian Nabi juga. Nah, itu. Syahdan, perhatian. Ketahui olehmu bahwa hukum syara', bahwa syariat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terbagi dua. Cara Nabi kita nih menyembah Allah Ta'ala itu dua. Yang pertama hukumnya jawaz, yaitu hukumnya harus. Yang kedua hukumnya afdal, yakni yang terlebih utama. Maka hukum yang jawaz, yakni yang harus, yang boleh-boleh, yaitu dinamakan hukum syara', hukum syariat daripada Nabi kita yang zahir. Yang zahir ya, yaitu kebanyakan amal segala fuqaha. Dan hukum yang afdal yaitu dinamakan hukum yang batin, yaitu yang diamalkan oleh orang-orang sufi, oleh orang-orang yang ahlinya di dalam bidang ilmu tasawuf. Dan dari karena inilah kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, a'lam annama huwal aslu fi hadzal bab syai'ani ahaduhuma hukmu syar'i wa zahiru, tsani hukmul wara' wa haqiqatuh. Fa hukmu syar'i an ta'khudha ma ataka mimman huwa zahiruhu salah wala tas'al illa an tatayaqqana annahu ghasbun aw haramun bi'ainihi. Wa hukmul wara alla ta'khudha syai'an min ahadin hatta tabhatha anhu ghayatal bahthi wa tastaqsi ghayatal istiqsa annahu la syubhah fihi bihal wa illa fataruddahu
yang artinya berkata Imam Ghazali rahimahullahu taala, ketahui olehmu ujar Sidin, asal pada bab ini membahas tentang bab ini, yaitu dasarnya, pondasinya apa, yakni ujar Sidin bicara pada bab masalah halal dan haram. Yaitu halal dan haram terbagi dua perkara. Yang pertama hukum syara' pada zahirnya, hukum syara', hukum Islam pada zahirnya, pada yang nampak. Dan hukum yang kedua yaitu hukum wara', yakni pada hakikat syara' dan batinnya. Maka hukum syara' itu bahwa engkau ambil barang yang datang akan dikau, yang ada akan dikau, daripada seseorang yang zahirnya yang soleh. Dan jangan lagi engkau tanya, melainkan jika engkau yakin bahwasanya hartanya itu dapat daripada merampas atau nyata haramnya. Nah, jaka bahasa kitanya tuh kayak ini leh. Jaka bahasa kitanya tuh amun kita mengambil hukum nang jawas atau hukum nang kebiasaan orang ahli fikih, mun seandai ada orangnya soleh aja nang dilihat, kelihatan zahirnya soleh aja, baik aja, usahanya bagus aja, lalu memberi kita apa nang diberi, contohnya baju atau contohnya makanan diberi ke kita, ini jangan lagi ditakonakan, jangan lagi bertakon noninya ini baju ini kamu dari mana, jangan lagi kayak itu, terima aja. Nah itu sudah halal, dikarenakan apa ya, dikarenakan dilihatnya tuh sudah soleh aja, sudah bagus saja. Nah lain hanya inya gawiannya lain soleh, salah hanya sedikit aja langsung lawan sin yang leleh. Nah ada punya sin salah tuh ya, artian salah tuh merampas kah, merampok kah, menipu kah, kelihatan sudah, dan kita tahu juga sudah. Inya memberi ke kita, jangan diambil. Nah boleh diambil tapi jangan dimacam-macami ya, kalau kayak itulah. Nah itu kan ya. Nah itu namun sudah paham aja, mau sudah tahu aja ini gawiannya kayak yang kada baik, jangan diambil, jangan diambil, jangan diambil. Ayo ja, ada aja rezeki yang halal tuh ada, insya Allah ada. Ayo ja, ya. Atau sebagai contohnya aja nih lah ya. Sebagai contohnya aja, umpamanya nih ulun begawi umpamanya di perusahaan. Jadi ujar perusahaan itu umpamanya barangnya barang perusahaan bang ya kalau. Nah ulun begawi sebagai karyawan bukan sebagai ampun perusahaan. Lalu ada kawan, ujar kawan butuh barang perusahaan, lalu ulun ambil barang perusahaan tuh tanpa bepander, tanpa beizin lawan perusahaannya. Nah, itu haram hukumnya. Ambil ampun orang tuh haram, kada bepadah tuh haram, bukan milik seorang tuh haram. Nah, itulah. Itu sebagai contohnya kayak itu. Nah si kitanya, mun kita hendak bujur jangan diambil. Mun kita hendak nih hendak membahagiakan Nabi, jangan diambil. Nah itu aja lagi itu aja. Itu aja lagi bahasa anunya tanya kalamian. Tapi insyaallah harapan biani yakin kadang-kadang pasti kadang mengambil biar kelaparan ya. Insyaallah. Nyaman juga jadi kalau ada barang nang halal aja nang di awak kita nih nyaman, beribadat nyaman, ilmu masuk nyaman, imbah itu pulang gawian-gawian nang baik pun kelihatan. Itu tanda barang nang haram itu kadada di awak inya. Tapi amunnya barang nang haram tuh hibak atau ada, nah itu tuh pengoler. Paling kada pasti pengoler. Pengolernya tuh nang haram itu kena di mana di kewajiban, di gawi-gawian nang wajib aja nang kolerinya. Adapun nang sunnah, kalau nang syubhat nang kada tahu asal usulnya. Mun seandainya kita banyak memakan nang syubhat, nah berarti itu gawian nang sunnah pengoler. Nah itu benar ya. Amun nang wajib pengoler, hati-hati ada nang haram tuh kira-kira. Ada politik tuh atau tambahkan barang nang kada apa-apa lawan orang kah. Nah itu bang lah, tapi insya Allah dijaga bang. Pun seandainya ada bepada aja, pun seandainya kita tamakan barang nang haram bepada Allah Taala, bepada ampun Allah Taala, bepada jangan supan bepada, jangan supan kita bepada Allah Taala, jangan supan ya Allah lah, jangan supan.
Apa nanti disubhanakan Allah Ta'ala ya? Kalau Allah Ta'ala kan ada pemarah, Allah Ta'ala itu pemurah ya. Allah Ta'ala itu karena bisa penyakitan, ada pernah penyakitan apa? Wa malil zalimin lil abid ya Allah Ta'ala. Aku lan orang zalim itu kadanya sarik kada orang zalim itu juga nang mulah gawean inya seorang. Aku kada pernah sarik dengan gawean inya nang kada baik, dengan gawean inya nang kada maasi apa ujar aku kada sarik. Cuman gawean inya itu nang mulainya tuh sakit kena. Nah itu telah. Nah mun seandainya kita menggawi nang kayak itu kita minta ampun, insya Allah diampuni lawan sini. Asal bujur-bujur aja. Ini berbeda panglah gawiannya tah. Amun gawian nang tamakan di awak malah kita boleh minta ampun Allah Ta'ala, insya Allah diampuni lawan sini. Nah tapi kalau gawian menyakiti hati orang, nah itu lain kisah pula. Kita minta ampun lawan orang yang kita sakiti itu. Nah itu tadi antaranya. Insya Allah ya Allah kita ini hendak baikan, kita ini hendak bagus, jangan hakun gak ada baik ya Allah. Kita ini hendak baik, kita hendak baik. Insya Allah kita hendak baik. Sedikit lagi nalah ya, sedikit lagi. Itu contoh yang pamulaan lah. Dan hukum waro yang lebih tinggi lagi lah hukum lah, yang lebih afdal hukum waro nih, bahwa jangan engkau ambil akan sesuatu daripada seseorang jua pun siapa aja gitulah ya. Hingga dapat kalau dari situ dapatnya lah, hingga dapat diperiksa daripadanya sehingga periksa sehabis diperiksa, tapi dengan batin bukan dengan zahir. Itulah ya, dengan batin, jangan dengan zahir. Seandainya kita nih hendak bawarok lalu kita takoni orangnya dengan zahir salah, itu luput, itu bekalahi akhirnya kan. Ya kan? Jangan. Ada kawan yang bagi kita duit. Ini dari mana duitnya aja kita. Batu pulang hasil dari mana? Bisa kali jadi dijolong duitnya tau. Nah itu bang, jangan. Nah amunnya pakai batin silakan. Ya kalau lah pakai batin, tapi batin nang wujud aja jua, batin nang bisa melihat jua, ujar guru kayak itu. Tapi mun batin masih belum bisa melihat, jangan terima aja, amun orang ngesoleh aja lah. Ya kalau lah mun soleh aja terima, ini duit ujar guru nah dibarilan orang soleh, lawan kada menerima, satu mun menerima dapat duit. Ya kalau lah iyalah membantu kita mikirkan pulang masalah dalamnya. Seandainya nih kita ujar guru dalam hati kita ini masih belum ada kebersihan atau masih belum bisa menaraka ini bujur kada batin kita nih nah, masih belum bersih, masih belum ada ngarannya kasyaf, ada lagi belum itu, terima aja gini sih deh duit tuh pun aja sih ya kalau lawan juga orangnya soleh aja. Jika kada soleh silahkan kada menerima, kada jadi masalah leh kayak itu. Ayo hamun seandainya umpama kena dapat diberi Tuhan dah hati nang kayak itu silahkan ya, silahkan kada jadi masalah, pian periksa tapi dengan batin bukan dengan zahir. Jangan ditakon-takon ya Allah, dengan batin lah ya, dengan batin. Dengan batin lah. Dan habiskan periksa itu sehabis periksaan. Ya, tapi dengan batin ya Allah. Akan bahwasanya sesuatu itu tiada syubhat sama sekalian. Syubhat itulah awang-awang, halalkah haram enggak tuh syubhat. Amun sudah nyata haram tuh jaka salah. Amun sudah nyata bujur berarti soleh tuh ya kalau. Nah itu ada syubhat lagi ngarannya. Nya syubhat ini di antara barang nama antara barang nang keraguan, ini halalkah haram enggak tuh syubhat tak. Sebagaimana contohnya tuh kita dapat duit, itu syubhat. Kita kada tahu orangnya siapa, itu syubhat tak. Nah itu di antara contoh bang syubhat lah. Dan tiada syubhat di dalamnya dengan segala hal jua pun, dengan segala keadaan jua pun. Dan jika tiada yang demikian itu, maka engkau kembalikan akan dia. Diperiksa dalam hati kada dapat jua atau pulang pina ragu-ragunya boleh kan? Boleh kan presiden.
itu pendapat nang Abdul. Tapi pang harus ada juga syarat ya. Kalau apa tadi syaratnya itu apa? Hati nang balasi, hati nang bujur sudah. Nah itu pang ini pernah bahari digesah oleh guru Seman. Nama alaminya tuh guru Seman mulia ya kalau sini ujar sidin aku jasidin di waktu aku disarwani orang, aku diundang orang berselamatan. Nah tuntung beundang berselamatan ada keraguan ujar sidin aku pas memakan makanannya itu yang ngaran berselamatan tuh mesti bermakanan yang kalala ada ragu keluar akan di sini keluar akan jadi ku calok muntungku keluar akan orang bisi hati belasih pak kayak piannya insyaallah kayak itu kalau lah mudahan kita diberi Tuhan hati nak kayak itu jangan mudahan ya kalau ada kawas selamanya setempat barang tinggal saya ya kalau tapi mudah-mudahan hati yang kayak itu diberi ke kita nak juga insyaallah mudah-mudahan lah diberi kita juga mudah-mudahan ya jadi guru bahari itu wali Allah Ta'ala banyak masa kita kada kawa jadi wali Allah Ta'ala ini bukannya kita hendak menduduki jabatan wali kada ya kalau kada kita ini hendak juga atau barang berkatnya ya kalau barang nah cuman jelasin kalau hendak mendapat berkahnya umpati jejaknya. Nah adapun kita ini hendak nyamannya aja, hendak walinya jejaknya kada mau tuh kada mau jadi ujar guru ya kalau lah makanya diadakan ngaran manakib sejarah. Nah itu tuh jejak hendak menjadi itu pak. Nah mudah-mudahan mudahan kau tak amalakan bagamatan nah ya jadi guru walau kada dizahirakan kewalian tuh tapi sudah dihadirkan kewaliannya terkena di dalam hatinya insyaallah asal ma'amalakan insyaallah. Tapi insyaallah hubungan bidik awak amalakan ulun yakin aja insyaallah karena baikan aja orangnya karena bagusan aja orangnya insyaallah ya kalau kita bagamatan ya kalau nah, tapi kalau kayak ulun ini masih awam bang kalau kayak ulun ini nah tapi kalau kayak pian insyaallah bujur pas terus insyaallah bisa baca aja lah pian Allah alam bisawab. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab Hilyatus Shalihin yang seadanya ini mudah-mudahan kita diberi berkatnya, mudah-mudahan kita diberi taufiknya, mudah-mudahan kita diampuni segala dosanya kita, dosa keluarga kita, dosa jiran tetangga kita, secara khusus dosa orang tua kita, dan mudah-mudahan kita bisa mengamalkan apa yang ada di dalam kitab, dan mudah-mudahan jiwa Nabi ridho lawan kita, mudah-mudahan kita didoakan selalu lawan sidin doa yang baik-baik aja, bukan doa yang dimurkai kada, mudahan selalu kayak itu doanya lawan kita lah, mudah-mudahan. Dan mudah-mudahan selamat kita berada dunia akhirat, berkah guru kita, berkah pendahulu daripada guru-guru kita, berkah Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya Allah, inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afwa wal ghina. Inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afwa wal ghina. Inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afwa wal ghina. Assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.